Praise the Lord. Ngiyabonga kakhulu ke bazalwane bethu egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazarethe. Ndiyathoba ke nangalo mzuzu ndicela uYesu abe kunye nam ndisezawuthetha nabazalwane bethu. Bonke abantwana bakaThixo efikelela kubo lo myalezo. Wanga uYesu angabanceda bawuve bawumamelisise. Kufika namhlanje kum inhlungu nje yokumka kwabazali emhlabeni. Sonke singabazali, nawe ungumzali, nalowa ungumzali, nalowa ungumzali. Kodwa thina sinento esingayiqapheliyo, lento kuthiwa likamva lakho kanye likamva labantwana. Nxa simka apha emhlabeni kumka umzali, abazali abaninzi bamka bashiye inhlungu emhlabeni, bashiye abantwana bebophene, bengenandlela abantwana bangahamba ngayo, bengayazi okusekhohlo nokusekunene ngenxeni yemeko yeli lizwe. Uyabona kweli lizwe alilunganga eli lizwe. Anditsho ukuthi ohlambi likhona elinye elilungileyo, kodwa apho kukho umuntu khona akumili ngca, ayilunganga loo ndawo leyo. Ewe bazalwane, sifanelekile sinakuphila mkhathini, fanele siphile kulo mhlaba kude kufike ixesha lethu lokususwa nguThixo. Kodwa inhlungu yam namhlanje endifikelayo kukuthi siyahamba sishiya abantwana. Abantwana sibashiya nantoni? Sometimes sisindisiwe, abantwana bethu siyabafundisa ukuthi mabahlale kuYesu, bahloniphe uYesu, sibanikezele ngezandla ezimhlophe kuYesu. Then ke bazalwane, ayikuba uYesu akabahoyi. uYesu ubanakekele, ubahoyile and uligcinile ilizwi labazali njengokuba ebashiya abantwana nalo myalelo. Kodwa ke uYesu always unakekela umuntu omaziyo yena njengoThixo. Awusinawushiya abantwana nomyalelo omhle kaThixo, ze bona kamve baphile ubundlavini, babe nethemba lokuba utata wayesishiye nomyalelo, umama wayethe kuthi, wayethi kuthi, thina soze sisokole, thina soze silahlwe yimimoya emdaka. Kukho imimoya emdaka bazalwane elahla abantu, esokolisa abantu. Ndiyacela abazalwane, lona umyalezo ke numamele. Kukho imimoya emdaka elahla abantu. uSathane usebenzisa iindidi ngeendidi zemimoya engcolileyo, kodwa ndiyayibona lo mimoya. Lona umoya ndithetha ngawo namhlanje ukhohlakele kakhulu. Uyabona bazalwane, uSathane inkohlakalo yakhe nomsindo wakhe awufani nomsindo wethu. Uyabona wena xa unomsindo uyaziphosa, noba sekuthiwa into enjani na, uyaziphosa ulwe because unomsindo. uSathane akakho njalo. uSathane akafuni mntu nxa kulwa naye aphindise. uSathane ufuna ukubetha ungaze waphindisa. That's why umsindo wakhe ewuquma, uyaplana uSathane. Uyaplana ngawe. Ngalo lonke ixesha wena uvutha ukumoya, ungaplani wena ngefuture yakho, kodwa uSathane yena uyaplana ngawe. Uplana ukuba ade athi ukuba yena ndimphosile, zawuqinisekisa abantwana bakhe andibaphosi. So ke ngoku yilanto ndithi abazali mabaqiniseke, imbi into yokuya enkonzweni bazalwane, ushiye umntana angayi enkonzweni.
no matter lo mntwana ubaluleke oluphuhlobo kuwe, umhle unjani, upink, uyellow, blue, kodwa sumshiye umntwana xa uye enkonzweni. Makaye enkonzweni, noba sekuthiwa umdala, makaye enkonzweni, mfundisa inkonzo. And uma ke ngoku yena ezikhethela ukungamfuni uThixo, ayizoba lityala lakho nxa wena sumkile kulomhlaba. Ndithi ke bazalwane, kukhona nje ibali endifuna ukulifunda. Ndiyacela abazalwane balimamelisise xa ndizawuthetha ngalo moya ukhohlakeleyo, umoya welizwe, umoya weminyanya, umoya omdaka, umoya ongenanceba, umoya wokuhlwempuzisa abantu. Uyazuthi utatakho elele engenayo nebhayisikili, athi ogqiba xa elele aze kuwe ngalo moya afune umxhelela inkomo. Wayengenayo inkomo, ulele engenankomo, akho gusha, akho bhokhwe, akho nenja, kodwa afune umxhelela inkomo. Umoya wokuhluphekisa lowa, umoya okhohlakeleyo. Endifuna ke abazalwane ba-understande, babaqondisise abantwana babo ngalo moya, unobungozi. And bazalwane, awukwazi ukuya egqirheni uthi ndizazipreventa kulo moya, ngoba igqirha liyingxenye yalo moya. So kuphela inye indawo engakupreventa ukhuseleke kulo moya, nguJesu Kristu waseNazarete, unyana kaThixo ophilayo, umdali wezulu nomhlaba. Nguye kuphela onganako ukukhusela abantwana bakho. Masive kanjani. Iqala phi indima yokukhusela ukaThixo abantwana? Ithi le ndawo, isifundo esifumaneka ngokuphulaphula kwamaRekhabi. Isifundo esifumaneka ngokuphulaphula kwamaRekhabi. Ithi iBhayibhile bazalwane, kulungile ukuphulaphula ngaphezu kompingelelo. Just ukumamela bazalwane, ilunge kakhulu loo nto kuthiwa kukumamela. Yabona uma sowuhamba kwindlela yakho yenkani, uhlangana nezinto, kuba wawumamele, uzawukwazi ukusurvive nokuphuma uzipaleke ezindawo, ngoba wamamela, uyayazi into ozawuhlangana naye ebomini. Xa sithethe izinto, sithethe izinto ezizawunceda abantwana bethu, ezizawunceda nathi. Abazalwane, special abasindisweyo, senditsho ke mna ke intsindiso yokwenyani, bathi bawufa indlu zabo zibe ngamanxuwa, ibe yindawo yedance, ibe yindawo yokonwaba, ibe yindawo yokusela utywala, kube kwavurvayi emzini womntwana kaThixo. Ubuyinhloko wena, ukholwa, ungumfundisi, noba ubuyintoni na, kodwa usindisiwe, kodwa wawungabikho, kuba abantwana bakho awubashiyelanga nto, akho nto ubashiyele nabo, ibe nguvurvayi. And amandla okuba abantwana bakho babe nento abashiyeka nayo asekunyaniseni kwakho wena mzali, ngeli xesha uphila. Ukunyanisa kwakho kuludondolo labantwana bakho, kuyinkxaso yabantwana bakho. Ngoba masifunda incwadi kaHoseya 4 verse number 6, ithi ngoba wena wawulibala umyalelo wam, nam wawaphosa emva kwakho amazwi am, nam ndizabalibala abantwana bakho. So ke ngoku abantwana bonzakala ngenxa nento yokuba abazali bewulibele umyalelo kaThixo. Masambeni ke bazalwane nesi sifundo, sithi ilizwi elafika kuYeremiya livela kuYehova ngemihla kaYehoyakim unyana kaYosiya, ukumkani wakwaYuda, lisithi, yiya endlwini yamaRekhabi, uthethe nawo, uwangenise endlwini kaYehova, kwelinye igumbi, uwaseze iwayini. Simamele bazalwane.
ndamthabatha ke uYazaniya unyana kaYeremiya unyana kaBhatsiyaniya nabazalwane bakhe nonyana bakhe bonke nendlu yonke yamaRekhabi ndabangenisa endlwini kaYehova egumbini koonyana bakaHanani unyana kaEgedaliya umfo wakwaThixo elisecaleni kwendlu labathetheli eliphezu kwegumbi likaMahaseya unyana kaShalum umgcini mnyango. Ndabeka phambi kwabo koonyana bendlu yamaRekhabi indebe ezizele yiwayini nebhekile, ndathi kubo, selani iwayini. Bathi bona, asiyiseli iwayini, ngokuba uYonadabi unyana kaRekhabi ubawo wasiwisela umthetho wokuze ze ningaseli iwayini nina noonyana benu naphakade. Underline bazalwane, ningaseli iwayini nina noonyana benu naphakade. Ningakhi izindlu, ningahlwayeli imbewu, ningatyali izidiliya, ningabi nazo ezo zinto. Ke nohlala ezintenteni yonke imihla yenu ukuze niphile imihla emide. Ukuba nithe mamele bazalwane, ukuba nithe nayigcina lo myalelo kayihlo nahlala ngolu hlobo aniyalela ngayo, noba nemihla emide yokuphila. Bahlale ezintenteni phezu komhlaba eningabaphambukeli kuwo. Siliphulaphule ke izwi likaYonadabi unyana kaRekhabi ubawo kuko konke awasiwisela umthetho ngako, ukuba singaseli iwayini yonke imihla yethu, thina nabafazi bethu noonyana bethu nentombi zethu, wokuba singabi nazindlu zokuba sihlale kuzo, singabi nazidiliya nantsimi nambewu, sihleli ezintenteni seva senza ngako konke awasiwisela umthetho ngako uYonadabi ubawo. Ke kaloku kwathi ekunyukeni kukaNebukadnezare ukumkani waseBhabheli esiza kweli lizwe, sathi izani singene eYerusalem ngenxa yempi yamaKaledi nangenxa yempi yama-Aram. Sahlala ke eYerusalem apho. Kwafika ke izwi likaYehova kuYeremiya lisithi, utsho uYehova uThixo kaIsrayeli, uYehova wemikhosi uThixo kaIsrayeli ukuthi, yiya uthi kumadoda akwaYuda nakubemi baseYerusalem, anikuvumi na ukuqeqeshwa ukuba niwaphulaphule amazwi am, utsho uYehova? Agciniwe amazwi kaYonadabi unyana kaRekhabi. Nimamele ke bazalwane, sisikhalo esi. Agciniwe amazwi kaYonadabi unyana kaRekhabi, awabawisela oonyana bakhe ukuba bangaseli wayini, abaseli unanamhlanje. Bawuphulaphule ke umthetho kayise. Ke mna ndathetha kuni, ndithetha ndivuka kusasa, anindiphulaphulanga. Ndabathumela kuni bonke abakhonzi bam, abaprofeti, ndibathumela ndivuka kusasa, ndisithi khanibuye elowo endleleni yakhe embi, nilungise iintlondi zenu, ningalandeli Thixo bambi ukuze nibakhonze, nohlala ke emhlabeni endawunika nina noyihlo. Ke anizithobanga indlebe zenu, anindiphulaphulanga. Inene oonyana bakaYonadabi unyana kaRekhabi bawugcinile umthetho kayise, awabawisela ke bona aba bantu abandiphulaphuli. Ngako oko utsho uYehova ukuthi, uThixo wemikhosi, uThixo kaIsrayeli ukuthi, yabonani,
ndiwazisela amaYuda nabemi bonke baseYerusalem bonke ububi. Yonke lento ke bazalwane iqala ekungamameleni umthetho womzali. uThixo ujonge oonyana bakaRekhabi indlela abawugcine ngayo umthetho kayise. Baxolele ukuhlala ezintenteni, baxolele ukuhlala. Kukhona abantu apha eColesburg ekuthiwa ngoNoplatkartyis, aba bantu bokhelwa izindlu ukuze bahlale kuzo. Aba bantu bahlala ilanga elinye kwezi zindlu, kusasa baphuma babheke ezitenteni, bogxumeka itente bahlala ezitenteni. Endingazi ke bazalwana kuba ngumoya wonyana bakaRekhabi okanye sesizukulwane sonyana bakaRekhabi. Nalapha eKaradokwe xa uza kwindawo ekuthiwa kuseFish River ukhona umlungu phaa kwaNeven. Lo mlungu wabakhela aba bantu izindlu okuba mabahlale kuzo. Aba bantu zange bazihlale ezo zindlu, baphuma bohlala ecankwendlela, bokha itente ecankwendlela. Buyagqitha ubusika awe amakhephu. Aba bantu bahleli kuloo ndawo noonyana babo neentombi zabo. Akukho nyana wabo uphucukileyo athi uzayohlala endlini. Bonke bakhulela ecankwendlela, bayazala bazalele ecankwendlela. So ke ngoku ke uThixo namhlanje uwenza umzekelo ngoonyana bakaRekhabi. Xa simamela elibali loonyana bakaRekhabi, ndithi bazalwane sizawufa thina. Oonyana bethu bazawusheka sibashele nantoni na. Mabamamele ke nangumzekelo wonyana bakaRekhabi. Ndithe yona ndinceda umntu kukumamela. Ukuba ngaba abantwana bethu bathe bamamela bahambe emkhondweni wethu njengoko nathi sihamba, uThixo woba kunye nabo, wobasikelela uThixo. Masive uThixo uthini koonyana bakaRekhabi. Ngakho oko utsho uYehova uThixo wemikhosi, uThixo kaIsrayeli ukuthi, yabonani, ndiwazisela amaYuda nabemi bonke baseYerusalem bonke ububi. Ndathetha ngabo ngenxa yokuba ndathetha kubo abeva, ndababiza abasabela. Mamele bazalwane, uYeremiya wathi kwindlu yamaRekhabi, utsho uYehova wemikhosi, uThixo kaIsrayeli ukuthi, ngenxa enokuba niwuphulaphule umthetho kaYonadabi uyihlo, nayigcina yonke imithetho yakhe, nenza ngako konke aniwisele umthetho ngako, ngoko oko utsho uYehova wemikhosi, uThixo kaIsrayeli ukuthi, uYonadabi unyana kaRekhabi akayi kunqanyukelwa ndoda yakuma phambi kwam yonke imihla. Aba bantu bebengamazi uThixo, bebengagcinanga mithetho kaThixo, kodwa uThixo wafunda into kubo yena enguThixo. Aba bantu abaphulaphulanga omnye nomnye umntu, baphulaphula uyise. uThixo uthi unguyise kuIsrayeli. So ke ngoku uthi uEfrayim ngamazibulo akhe. So ke ngoku ndifuna ukuthi ke bazalwane, abantwana bethu xa sithe sahamba, le mimoya iyakelema. Ikeleme ze bethi xa besele bodwa, sowungekho wena mzali, ifike laa mimoya. Ngoba abantwana bethu zange bafunde ukulandela abazali babo njengoonyana bakaRekhabi. Abantwana bethu zange bafunde ukuva nokululamela abazali babo njengoonyana bakaRekhabi, ngoba wathi wangabikho uNadabi unyana kaRekhabi uyise, uThixo wayisikelela le ndlu ngenxa yento yokuba yamamela imiyalelo kaRekhabi uyisemkhulu. So ke ngoku uThixo uthetha namaSirayeli namaJuda, uthi kuwo, njengokuba enzile uRekhabi, ndenze njalo ukuniyala, kodwa nina anindimamelanga. Uthi ke ngoku into endizawukuyenza kuni, nzanizisela ububi. Abantwana bethu bahlelwa bububi ngenxeni yongamameli.
abazalwane bahlelwa bububi sometimes bazalwane ngobazali abangakange bamamele base indlebe yabo kuThixo, balulamele uThixo, bahambe ngokwemiyalelo kaThixo. Abantwana bakhule ekhaya bengazange babubona ubuqhinga, bengazange bayibona ingxolo ekhaya, bangakwazi ke ngoku kuhamba ezinye indlela, noba bangahamba umzuzu emibini babuye, kodwa ibathukuthezele laa nto ngoba abayazi ekhaya, ibathukuthezele into embi ngoba abayifundiswanga, zange bayibone ekhaya, bangena kwindawo estrange. Ithi iBhayibhile, xa uthe wamohlwaya umntwana wakho, noba ethe walahleka, uzobuya abuyele kuwe, ngoba ukohlwaya umntana umfundisa into ezilungileyo, kukho okulungileyo. That's why iBhayibhile ithi thabatha intonga umbethe akayikufa. Nditshuthi ke bazalwane, iyanditya ke le ndawo, iyandithukuthezela apha entliziyweni yam. Ujonga imizi emininzi ngamanxuwa, imizi emininzi ayinabantu, ngoba abazali batshona, abazali ababashiya nanto abantwana, bashiyeka abantwana behambe befuna, umntana ahambe efuna isiduko, ndifuna esi siduko ngoba ndifuna ukwenzelwa into ethile, ndifuna ukwenzelwa into ethile, ndifuna esi siduko. So wahamba ufuna isiduko nje, uphi umthetho kayihlo? Uthini umthetho kayihlo? Ewe, umthetho kayihlo ungawubeka ecaleni, kodwa ubambelele emthethweni kaThixo odala izulu nomhlaba, onguyihlo katatakho. Asibambeleleni ke bazalwane kuYesu, ngoba uyokuba nguThixo ebantwaneni bethu, uyoba ngumzali ebantwaneni bethu, uyokubalondoloza abantwana bethu. Uma sijonga le ndawo bendike ndayifunda kaHabhakuki, kaHoseya, uthi uHoseya chapter 4 chapter 4 verse number 6. Ngifuna ke sijonge bazalwane, into endihlungisayo mna, sizawufa. Akho mntu sisimakade kulo mhlaba, kodwa sizawufa nje. Sisebenzile bazalwane kakhulu, sokha imizi yamikhulu imizi. Le mizi siyakhela ukushiya abantwana bethu, ukushiya imbewu yethu, kodwa kuba imbewu le ingakange imlandela uThixo katata, uma ungakange umlandela uThixo katata, imbewu iyonzakala. USathana awuthimbe lamzi, awenze isigqubu sakhe. Ndibe nexesha elincinci bazalwane, iminyaka 8 ndisetrongweni, uSathana wawuthimba umzi wam, wawenza isigqubu. Ndaphuma kungekho kwanto, iibhedi ziqhawukile, yonke into iTV ziqhawukile, yonke indlu kungekho tapeti, kungekho ntoni, kungekho neglobe leyokulayita. uSathana eyithimbile indlu yam, wayenza isigqubu. Ndandingafanga abazalwane, ndandifile lihlobo lokokuba ke ndifakwe etrongweni. So ke ngoku, how much more nxa bekugqumelele bakungcwaba bathi simngcwabile, iyoba njani na indlu leyo? Ndizama ubonisa ke abazalwane, ndizama ubonisa abantwana bethu ukuthi kulungile ukuhlala emthethweni kaThixo. Ndiyavuya ke sendiphumile ndinjalo etrongweni, abantwana bam babuyela kuThixo. Wanga uThixo angabagcina, abasikelele, ze amazwi am okubasikelela abagcine noba sendalala kobandayo. Ukuba ngaba bathe bawabamba bahamba ngawo, uSathana ubhuqa umntu ongagcinanga mthetho, ubhuqa umntu ongenaThixo. Yabona, uba ngaba unaThixo uza kubhuqa uSathana. Abefundisi aba bamiselwe loo nto okokuba baxokise ukufundisa ibandla. Ibandla bazalwane ningalifundisi ngoMateyu yedwa.
ufundisa ibandla ngoMateyu. uMateyu wahla apha watshona eJordan waphuma kwelacala wathi no, khake nilande imvelo le yomntu nijonge uba kwalapha kwizibhalo siyafundiswa ukuba uzawutshona. Xa sowutshonile bazawusheka nantoni abantwana bakho? Bazawukwazi ukuhlala emkhondweni wabo na? Ngoba uThixo akazokwazi ukuthi wena xa utshona abathathe abantwana bakho. Bazawusheka abantwana bakho, ubashiye nelegasi. So abantwana bakho bazawukwazi ngoku ukuyazi ukuthi apha ekhaya into ethile ibingenziwa, zange kwasilwa apha ekhaya, zange bangena utywala apha ekhaya, zange yenziwe into ethile apha ekhaya. Bayimele loo nto, bawugcine umzi ngcwele ngoba ungumzi kaThixo. Uza kwandula ke ngoku uThixo ukubagcina abantwana ngoba begcine izwi likayise. Abagcina uThixo abantwana, abasikelele. Ugqame umzi, usikeleleke umzi, ube mkhulu nangaphezu koko wayephila uyise. Ndizama ukuthi ke ngondifunde elibali lamaRekhabi, uYesu agcina abantwana bethu. Ikhona ikhorasi ethi Yesu uzubagcina abantwana bakho njengoko wamgcina uAdam emiyezweni. Ukuba wenza njalo uYesu kubagcina uAdam emiyezweni, bazalwane, ngoba thina sikholelwa ingathi emiyezweni uAdam bahlala i2 days, bahlala ixesha elide emiyezweni, qha babengenawo lo mzimba wethu utshabalalayo. Ngoba lithi izwi likaThixo, isuku elinye yiminyaka eliwaka kuThixo, iminyaka eliwaka lisuku elinye kuThixo. So ke ngoku andiyi kuloo ndawo, kodwa indawo endiya kuyo abantwana bethu uYesu makabancede. Ngokukodwa abam abantwana, wandixelela uYesu ukuthi abantwana bakho ngabantwana bam. So ke ngoku ke ndithi mabasheke bebambelele kuJesu, mababambelele kuYesu. uYesu uzaba kunye nabo, bazokwakheka, abazoyenza into ephuma ecaleni, baza kwenza zonke izinto ezilungileyo. Lithi ilizwi likaThixo kule ncwadi kaHoseya uchapter 4 uverse number 6, bayatshabalala abantu bam kukuswela ukwazi. Kuba wena ukucekisile ukwazi, ndiya kukucekisa ukwazi. Kuba wena ukucekisile ukwazi, ndiya kukucekisa ukuba ungabi ngumpingeleli kum. Siyavana bazalwane? Ngoba wena, that's why nsithi lento ukumoshakala kwabantwana ayiqali kubo, iqale ebazalini. Ungumzali onjani? Uqeqesha njani? Uyabona abazalwane bateketisa gqithi, bateketisa ngapha komlingo. uDesk umvumela umntwana enze izinto ezimbi. Namhlanje abazali bayawazi amadoda abantwana babo, kuthi hayi mntana msuphuma makaze ekhaya. Ikwenzeka nje izinto ezinjalo. Lento futhi bazalwane yenzeke kubantu abasindisiweyo. Abantwana banibethe ngengqondo bathi nguclassmate, classmate menge. Irongo lonto bazalwane. Izinto uThixo angazifuniyo sanuzenze emizini yenu ukwenzela uba nawutshona imizi yenu ingabililo inxuwa. Bayatshabalala abantu bam kukuswela ulwazi. And lento ixhomekeka kubazalwane iye kubefundisi kakhulu. Ithi ngokuba ukucekisile ukwazi wena mfundisi, zakucekisa nami ndinguThixo okokuba ungabi ngumbingeleli kum. Wawulibala umyalelo kaThixo wakho, ndoba libala abantwana bakho nam. Njengokuba abantwana bakaRekhabi bengamlibalanga umyalelo kayise, mabenze njalo abantwana bethu ukungawulibala umyalelo wethu. Mababonakale enkonzweni imihla ngemihla. Hayi abantwana abasiva, akakuva ntoni umntana? Yintoni engakuva kuyo umntwana? Ubuza kubani umntana nxa aphuma ebheka esitratweni?
Ndishuthi ke bazalwane, abazame abazalwane kangangoko, ngoba nxa isenguThixo ke ngoku ongabanakanga abantwana bakho, uzawulila ngoba uzawuqala ngoku wena usaphila. Abavuthulula uThixo ngoba abamazi uThixo. Abantwana bakho benza izinto ezimasikizi phambi kukaThixo, ngoba okugyola okuntontoni yonke loo nto yinto eyenzwa nguSathane, eyenzisa abantwana bakaThixo. So ndizama ukuthi ke ukuba nithe nawulibala umyalelo kaThixo, uThixo wabalibala abantwana benu. So abantwana bethu mabashiyeke bazalwane nento, masibashiye nento, singabashiyi bengenanto. Ndiyathandaza ke kakhulu Yesu anincede bazalwane ngalomyalezo ukuthi abazalwane awugcine torho abantwana babo babaqhubele enkonzweni, babanyanzelise ukuya enkonzweni. Qaphela nje igama elithi thatha intonga umbetha akayikufa, mqeqeshe umntwana wakho ngokufanele indlu kaThixo. Ekukhuleni kwakhe akayikulibala, akayikumka kuwe. So ke ndiyabulela kakhulu ke bazalwane, ndityiwa yiloo nto ke ngoku njengoba ndilapha ndipenapena iyanditya, siyafa, imizi yethu isheka iyeyotsotsi, kunxilwa kusenziwa yonke into emizini yethu apho bekukhonzwa khona. USathane kaloku laa nto ndithi uyekelema, athule wakho umsindo uyawubamba, akaziphosi, uyawubamba umsindo athi ndiza kumfumana ngexesha elithile. So uSathane wake watsho kum ndiseColesburg, wathi ndiza kufumana mbewu, uClever. Ndahamba ndalibala, lafika ixesha likaSathane wandibetha, ndohlala 8 years etrongweni ngoba ndaye ndalibala okokuba uSathane undifungele. Uyawubamba umsindo wakhe uSathane. So abazalwane mabalungise abantwana babo, mabanyanzelise abantwana, sumshiya noba sekuthunjani umntana wakho, sumshiya makahamba yenkonzweni, angakuxeleli ngomsebenzi wesikolo, makaye enkonzweni. Ubuya kwakhe enkonzweni umncedise ukwenza umsebenzi wesikolo. Ayikho loo nto umntana aphume ofuna ooclassmate, ngomso uyabuya unesusu sika-classmate. Irongo loo nto bazalwane, irongo izinto ezenzekayo phakathi kwezindlu zethu. Ndiyambulela kakhulu ke uThixo wanga ke anganiceda anisikelele ngegama likaJesu Kristu waseNazarete. Amen.